Di tengah hutan gelap yang sunyi, Balerina Capuchina duduk ketakutan, memeluk lututnya di bawah pohon tua. Tangisnya tak terdengar, hanya gemetar, diterangi cahaya bulan. Dari balik kabut, sosok wanita berbaju putih muncul perlahan, membawa tongkat kayu. Capuchina menahan napas. Ayo like, comment, and subscribe dulu, biar ada yang selamatin Balerina Capuchina. Lalu muncul sosok pria berwajah cemas. Ayo pulang, katanya pelan. Sosok putih itu menghilang, seperti kabut disapu angin. Capuchina berdiri perlahan, dan bersama pria itu, mereka berjalan pulang, menembus kegelapan malam.